السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فنحمد الله عز وجل حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. نحمده سبحانه الذي أنعم علينا بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى، ونخصه سبحانه وتعالى بالحمد والثناء عليه بما هو أهله على ما خصنا من نعمة الإيمان والإسلام والتوفيق لسنة النبي عليه الصلاة والسلام، وذلك عظيم ما أنعم الله عز وجل به علينا وعلى الناس، ولكن أكثر الناس لا يعلمون. كما نحمد سبحانه الذي يسر لنا هذه المجالس الطيبة المباركة وهذه اللقاءات النافعة المفيدة التي نجتمع فيها لغير أحساب ولا أنساب ولا أعراض ولا أغراض، ولكن نرجو ما عند الله سبحانه وتعالى. كما نحمد سبحانه أن يسر لنا كذلك في هذه الليلة المباركة أن نجتمع لنتذاكر موضوعا من المواضيع المهمة النافعة التي نتذاكر فيها من العلم النافع ما يعيننا بإذن الله سبحانه وتعالى على العمل الصالح. وموضوع هذه الليلة كما اقترحته إدارة هذه الدورة المباركة وهذا المسجد الطيب المبارك والمعقل من معاقل السنة والعلم هو أسباب دفع البلاء. نسأل الله تعالى التوفيق والسداد. Setelah beliau mengucapkan salam dan beliau membuka majelis ini dengan membaca khutbatul hajah yang biasa disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalu bersalawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluarganya, para sahabatnya dan yang mengikutinya. Kemudian amma ba'd, kami memuji Allah Subhanahu wa taala dengan pujian yang melimpah, yang penuh berkah, sebagaimana yang dicintai dan diridhai Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kami memuji Allah Azza wa Jalla dengan berbagai macam kenikmatan yang dilimpahkan kepada kita, kenikmatan yang kita tidak mampu menghitungnya, dan kami mengkhususkan pujian dan sanjungan hanya untuk Allah Subhanahu wa taala dengan sanjungan yang layak untuknya atas kenikmatan Islam, kenikmatan iman dan kenikmatan taufik untuk mengenal sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah merupakan nikmat yang besar yang Allah Azza wa Jalla berikan kepada kita, namun mayoritas manusia mereka tidak mengetahuinya. Sebagaimana kami memuji Allah Subhanahu wa taala yang telah memberi kemudahan kepada kita sekalian untuk mengadakan majelis-majelis yang baik ini, majelis yang penuh berkah, pertemuan-pertemuan yang bermanfaat dan berfaedah, di mana kita berkumpul bukan karena adanya faktor keturunan dan bukan karena adanya tendensi-tendensi dunia, namun kita bertemu hanya mengharapkan apa yang ada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana kami memuji Allah Azza wa Jalla yang telah memberi kemudahan kepada kita sekalian untuk berkumpul pada malam hari ini membahas satu perkara yang penting dari hal-hal yang penting di dalam agama Allah Subhanahu wa taala, yang kita berharap semoga dengan ilmu yang bermanfaat yang kita pelajari menjadi pembantu dan pendorong bagi kita sekalian untuk beramal saleh. Dan judul pembahasan yang menjadi saran dan permintaan dari panitia daurah ini dan masjid yang baik ini, dan ini merupakan salah satu markaz dari marakiz ahli sunnati wal jamaah,
kita akan membahas tentang sebab-sebab terangkatnya musibah. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberi kebenaran dari apa yang kami ucapkan. يقول الله عز وجل في كتابه الكريم: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. يخبرنا ربنا جل وعلا في هذه الآية العظيمة أن الفساد الذي يكون به حصول الضرر على الناس ظهر في البر والبحر. في البحر بقلة الأرزاق وصعوبة التنقل فيها وغير ذلك مما هو بمعنى انقلاب نظام البحر على خلاف العادة التي ينتفعون بها. وهكذا في البر بقلة الأمطار وموت الأشجار وجفاف الآبار وغير ذلك مما يحصل معه من العناء والشدة واللأواء، وهذا بحكمة من الله سبحانه وتعالى، وهو قوله في هذه الآية الكريمة بأنه بسبب ذنوب الناس ومعاصيهم بما كسبت أيدي الناس، فهي بسبب الذنوب والمعاصي، ولأجل أن يرجعوا إليه، فإن الرجوع إليه سبحانه وتعالى سبب لرفع البلاء وكذلك ذهاب اللأواء. Allah Azza wa Jalla berfirman di dalam Al-Quranul Karim, ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Telah nampak kerusakan di daratan dan di lautan disebabkan karena ulah manusia itu sendiri, agar kemudian mereka merasakan sebahagian dari apa yang telah mereka perbuat. Semoga mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Azza wa Jalla memberitakan kepada kita di dalam ayat ini bahwa kerusakan di tengah-tengah manusia yang menimbulkan kemudaratan itu nampak baik di daratan maupun di lautan. Nampaknya kerusakan di lautan dengan minimnya rezeki yang diraih dan sulitnya untuk menjadikan lautan sebagai sarana berpindah dari satu tempat ke tempat yang lain, dan yang lainnya disebabkan karena terjadinya perubahan kondisi alam yang ada di lautan yang menyelisihi kebiasaannya, yang biasanya manusia mereka mengarungi lautan tersebut dalam keadaan tenang, namun pada saat munculnya kerusakan mereka merasa berat, mereka merasa sulit. Demikian pula kerusakan terjadi di daratan dengan berbagai macam musibah yang menimpa, dengan matinya berbagai macam jenis tanaman dan pepohonan, dan kerugian-kerugian yang lainnya yang menyebabkan sulitnya dan beratnya kehidupan manusia dan munculnya berbagai macam wabah. Dan ini semua terjadi berdasarkan hikmah yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu disebabkan karena dosa-dosa manusia itu sendiri. Bima kasabat aydin nas, ulah dari tangan-tangan manusia, yang tujuannya agar mereka kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka kembali kepada Allah, bertaubat kepada Allah merupakan sebab terangkatnya musibah dan hilangnya berbagai macam penyakit. ويقول الله عز وجل في كتابه الكريم: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
يخبرنا جل وعلا أنه ما تصيب الناس من مصيبة عامة أو خاصة إلا هو بسبب بعض ذنوبنا ومعاصينا، بل إن الله العظيم الكريم الرحيم لم يجازينا بكل ذنوبنا ومعاصينا، عفى عن كثير وآخذنا باليسير من ذاك الكثير، وإلا فلو آخذنا بكل كسبنا لأصابنا من المصائب أضعاف أضعاف ما نجد، ولكن الله سبحانه وتعالى رؤوف رحيم حكيم بعباده سبحانه وتعالى. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ma asabakum wa ma asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an katsir." Apa yang menimpa kalian dari musibah, maka itu disebabkan karena ulah dari kalian sendiri, dan Allah Subhanahu wa taala telah memaafkan sekian banyak dari kesalahan-kesalahan yang kalian perbuat. Maka di dalam ayat ini Allah Azza wa Jalla memberitakan kepada kita bahwa munculnya musibah itu disebabkan karena perbuatan manusia itu sendiri. Musibah yang bersifat umum atau musibah yang bersifat khusus, maka sebabnya adalah perbuatan dosa-dosa kita pula. Itu pun Allah Subhanahu wa taala tidak segera membalas seluruh dari dosa-dosa dan kesalahan yang kita lakukan. Wa ya'fu an katsir. Allah Jalla wa Ala telah memaafkan dari hamba-hambanya sekian banyak, yang kalau seandainya Allah Jalla wa Ala mendatangkan musibah dan itu sebagai bentuk balasan dari setiap apa yang kita lakukan dari perbuatan dosa dan kemaksiatan, maka ketahuilah musibah itu akan datang berlipat-lipat lagi yang menyebabkan sulitnya kehidupan manusia. Namun Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang Rauf Rahim, yang pengasih dan penyayang kepada hamba-hambanya. Wa min hikmatillahi azza wa jalla annahu subhanahu wa ta'ala قد يعاقب بالشدة وقد يعاقب كذلك ويستدرج بالرخاء، كما قال الله عز وجل: ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. فينبغي أن يحذر المسلم خصوصا أن يستدرج بالنعم أن يفتتن بها فتكون سببا لخسارة الدنيا والآخرة، كما أنه ينبغي ألا يصيبه القنوط بسبب الشدة أن يعيده ذلك إلى الله سبحانه وتعالى، بل يكون المؤمن بين الخوف والرجاء، يرجو رحمة الله ويخاف عذابه وعقابه، يحافظ على الطاعات ويحرص عليها، ويحذر من الذنوب والسيئات ويخاف من الوقوع فيها. ومع فعله الطاعات فإنه يخاف ألا تقبل منه، وهكذا يحصل للمؤمن من الكمال بالجمع بين الخوف والرجاء ما يكون به صلاح حاله في الدنيا والآخرة. والأمر كما قال الله عز وجل في وصف بعض عباد الله الصالحين المؤمنين الذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة محسنون ومع ذلك من ربهم يخافون. قالت عائشة رضي الله تعالى عنها وأرضاها كما في الصحيح: يا رسول الله، أهؤلاء الذين يزنون ويسرقون؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يا ابنة أبي بكر، بل هم الذين يتقون
ويخافون ألا تقبل أعمالهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فينبغي للمسلم أن يخاف عقوبة الله بوقوعه بالذنوب والمعاصي، أو كذلك باغتراره بفعل الطاعات، فإن الاغترار بفعل الطاعات محبط لها مذهب لأجرها، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي عن الله عز وجل فيما جاء في الصحيح من حديث أبي هريرة، يقول الله عز وجل: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، من عمل عملا أشرك معي فيه غيري تركته وشركه. Di antara hikmah yang ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwa Allah Azza wa Jalla menguji hamba-hambanya dengan kesulitan hidup, sebagaimana Allah Azza wa Jalla juga terkadang menguji hambanya dengan kesenangan, yang itu adalah merupakan bentuk istidraj, pancingan dari Allah yang Allah berikan kepada hamba-hambanya. Allah Jalla wa'ala berfirman: wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah thumma ilayna turja'un. Dan kami menguji kalian dengan keburukan dan juga dengan kebaikan, lalu kalian akan dikembalikan kepada kami. Oleh karena itu, sepantasnya seorang muslim untuk senantiasa waspada dan berhati-hati, dan lebih terkhusus lagi ketika dia diberi pancingan dengan kenikmatan-kenikmatan yang apabila kenikmatan itu dia tidak memanfaatkannya dalam kebaikan, maka itulah yang akan membawa kerugian dan kesengsaraan dalam kehidupan dunia, demikian pula dalam kehidupan akhirat. Maka sebagaimana seorang hamba itu diuji dengan kesulitan, maka dia pun akan diuji dengan kenikmatan-kenikmatan, sehingga seorang mukmin hendaknya senantiasa merasa takut yang disertai harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah sifat seorang mukmin, senantiasa berada di antara dua sifat ini, al-khauf war raja, rasa takut yang disertai dengan harapan. Dia mengharapkan rahmat Allah Subhanahu wa taala dan ampunannya, dan dia takut dari siksaan Allah Jalla wa ala. Dia senantiasa menjaga dan memelihara amalan-amalan ketaatannya, amalan salehnya, dan dia berhati-hati dari perbuatan dosa dan dari terjerumus ke dalamnya. Pada saat dia melakukan amalan saleh, maka dia senantiasa selalu merasa khawatir jangan sampai amalan itu tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka mengumpulkan dua sifat ini, takut kepada Allah dan berharap untuk mendapatkan dan meraih rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, maka inilah yang akan memperbaiki kehidupan seorang hamba di dunia, demikian pula di akhirat. Allah Jalla wa ala ketika menyifati kaum mukminin dalam firman-Nya, alladzina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilah, mereka adalah hamba-hamba Allah yang banyak beramal sementara hati-hati mereka selalu dihinggapi rasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Aisyah radhiyallahu taala anha ketika bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang ayat ini, wahai Rasulullah, siapakah yang dimaksud di dalam ayat ini? Apakah mereka yang mencuri, yang melakukan perbuatan dosa? Maka dijawab oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, tidak demikian wahai putri Abu Bakar. Mereka adalah hamba-hamba Allah yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, namun mereka senantiasa takut dan khawatir jangan sampai amalan mereka tidak diterima oleh Allah Jalla wa ala. Maka sepantasnya seorang hamba takut
dari mendapatkan hukuman dari Allah ketika dia terjatuh ke dalam perbuatan dosa, sebagaimana dia juga berhati-hati dari penyakit gurur, tertipu, terpedaya oleh amalan ketaatan yang dia lakukan, yang menyebabkan dia takjub, yang hal ini dapat menggugurkan pahala dari apa yang telah dia lakukan, sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sebuah hadis qudsi, dalam hadis yang sahih dari hadis Abu Hurairah, bahwa Allah Jalla wa Ala berfirman, ana aghna syuraka, yani syirk, faman amila amalan asyraka ma'ya fihi ghairi taraktuhu wa syirkah. Aku tidaklah butuh kepada sekutu-sekutu dari perbuatan syirik itu, maka barang siapa yang melakukan satu amalan yang dia menyekutukan aku pada amalan tersebut, aku tinggalkan dia dengan kesyirikan yang dia lakukan. إذا علمنا ذلك أيها المسلمون عباد الله، فلنعلم أن بعض المصائب تكون سببا في إصلاح حال الإنسان في هذه الدنيا دار العمل قبل أن تفوته فيكون الجزاء ولا عمل. ولذلك قال الله عز وجل في كتابه الكريم: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ويقول الله عز وجل في كتابه الكريم: وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم. المؤمن الموفق هو الذي يستفيد من المصائب فيجعلها سببا في إصلاح حال نفسه والرجوع إلى ربه وخالقه وإعمار آخرته بإحسان أمره في هذه الدنيا. ولهذا جعل الله عز وجل أسبابا كثيرة تعين الإنسان إذا وقعت المصائب ليحولها بإذن الله سبحانه وتعالى إلى أسباب لرحمة الله عز وجل وإصلاح حاله في الدنيا والآخرة. Apabila kita telah memahami hal ini, wahai kaum muslimin, maka hendaknya kita mengetahui bahwa sebahagian dari musibah-musibah yang terjadi itu menjadi sebab yang memperbaiki kondisi seorang hamba dalam kehidupan dunia ini, dunia yang merupakan tempat untuk beramal sebelum habis waktunya, sehingga pada kehidupan berikutnya merupakan kehidupan balasan dan tidak ada lagi kesempatan untuk beramal. Maka Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di dalam firman-Nya, Alif Lam Mim ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah manusia itu menyangka mereka dibiarkan begitu saja untuk mengatakan kami adalah orang-orang yang beriman, sementara mereka belum diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Azza wa Jalla juga berfirman, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi sesuatu yang kalian benci justru itulah kebaikan untuk kalian. Maka seorang mukmin yang diberi taufik oleh Allah Subhanahu wa taala mengambil hikmah, mengambil faedah dari musibah yang menimpanya, sehingga hal itu menjadi sebab dia memperbaiki kondisi dan keadaannya, lalu dia kembali kepada Allah Subhanahu wa taala dan dia memanfaatkan waktunya untuk memperbaiki kehidupan akhiratnya dalam kehidupan dunia ini. Oleh karena itu Allah Jalla wa Ala
menjadikan banyak sebab yang akan menolong seorang hamba yang apabila dia terjatuh ke dalam apabila dia terjatuh ke dalam musibah, dia tertimpa satu musibah, maka musibah itu dapat merubah kondisinya yang dia memanfaatkannya menjadi sebab dia meraih rahmat dari Allah Subhanahu wa taala dan memperbaiki keadaannya. ومن أعظم هذه الأسباب التي تعين على رفع البلاء وإصلاح الحال في الدنيا والآخرة تجديد الإيمان بالله عز وجل، كما قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا آمنوا، فنادى أهل الإيمان بأن يؤمنوا أي يجددوا إيمانهم. وكان معاذ رضي الله عنه وأرضاه يقول لأصحابه بين الحين والآخر: تعالوا نؤمن بالله ساعة، أي نجدد إيماننا بالله سبحانه وتعالى. تجديد الإيمان بالرجوع والتفتيش فيها وخصالها سبب عظيم لرفع البلاء وإصلاح حال الإنسان في هذه الدنيا، وهكذا بإذن الله تعالى في الدار الآخرة. Termasuk di antara sebab yang akan menguatkan seorang hamba dan menolongnya untuk mengangkat musibah dan memperbaiki kondisi dan keadaannya di dunia dan di akhirat adalah senantiasa memperbaharui keimanan. Allah Jalla wa Ala berfirman di dalam Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladzina amanu aminu, wahai orang-orang yang beriman, berimanlah kalian. Maka Allah Subhanahu wa taala memanggil kaum mukminin untuk beriman, maksudnya adalah memperbaharui keimanan. Oleh karena itu Ali radhiyallahu taala anhu mengatakan kepada para sahabatnya, kemarilah kalian kita beriman kepada Allah Subhanahu wa taala sesaat. Nu'minu billahi sa'ah. Maksudnya kita memperbaharui keimanan kita. Maka dengan memperbaharui keimanan, dengan senantiasa melakukan introspeksi diri, memeriksa kondisi keimanan kita, maka ini menjadi sebab Allah Azza wa Jalla mengangkat musibah dan memperbaiki kondisi seorang hamba di dunia, demikian pula di akhirat. ومن هذه الأسباب تقوى الله عز وجل، حتى ولو كنت متقيا جدد تقواك لله عز وجل، كما قال الله عز وجل في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته، فأمر بأن نتقي الله عز وجل حق التقوى، أي نجددها ونصدق مع الله عز وجل فيها، كما نجدد الإيمان ونصدق مع الله عز وجل في خصال الإيمان. فالإيمان كما جاء في الصحيحين من حديث أبي هريرة 67 شعبة، وفي رواية لمسلم 70 شعبة، أي خصاله كثيرة، وهكذا التقوى خصاله كثيرة. فالمطلوب أن نصدق مع الله في الإيمان والتقوى بأن نؤديها على الوجه الذي يحبه الله سبحانه وتعالى. فإذا فعلنا ذلك حققنا الإيمان الصحيح والإسلام الكامل الذي يحبه الله عز وجل. ولهذا قال في الآية: ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، أي لا يدرككم الموت إلا وأنتم قد دخلتم في هذا الإسلام من جميع جوانبه وأبوابه. لا نكن كأهل الكتاب الذين يأخذون ببعض ويتركون ببعض،
ولهذا قال في الآية الأخرى يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. فإذا حصل هذا وتحقق فلا تسأل عن الخير الذي يمد الله عز وجل به وعن البركات التي ينزلها سبحانه وتعالى، كما قال سبحانه ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا. تأمل الجمع بين الإيمان والتقوى. لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض. فبركات السماء والأرض الحسية والمعنوية تأتي بتحقيق هذين الأمرين العظيمين، والذي بهما يرتفع البلاء ويصلح حال هذا الإنسان في نفسه وأسرته ومجتمعه وفي دنياه وفي أخراه. نسأل الله التوفيق والسداد. Termasuk di antara sebab terangkatnya musibah adalah bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan meskipun engkau telah menjadi seorang yang bertakwa, perbaharui kembali ketakwaanmu. Oleh karenanya Allah Jalla wa Ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih. Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kepada para hambanya untuk bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, yaitu kita memperbaharui takwa Allah itu. Kita jujur bersama Allah sebagaimana kita memperbaharui keimanan kita, maka kita juga memperbaharui ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Telah disebutkan di dalam dua kitab sahih dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahwa iman itu 60 cabang lebih. Dalam riwayat Imam Muslim 70 cabang lebih. Ini menunjukkan bahwa cabang-cabang keimanan itu banyak. Maka demikian pula cabang-cabang ketakwaan itu banyak. Kita jujur bersama Allah Subhanahu wa taala dengan menjalankan cabang-cabang keimanan dan takwa itu dengan cara yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita telah mengamalkan hal ini, maka itu berarti kita telah mewujudkan iman yang benar dan ketakwaan yang sempurna kepada Allah Azza wa Jalla, di mana Allah Jalla wa Ala menyebutkan dalam firman-Nya, "Fala tamutunna illa wa antum muslimun." Jangan sekali-kali kalian mati melainkan kalian menjadi hamba-hamba Allah yang muslim, yang berserah diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Maksud dari ayat ini bahwa jangan sampai kematian menjemput kalian kecuali kalian telah masuk ke dalam Islam secara sempurna, secara menyeluruh. Tidak seperti ahlul kitab mengamalkan sebahagian agama dan meninggalkan sebahagiannya. Allah Jalla wa Ala berfirman, Ya ayyuhalladzina amanu dukhulu fis silmi kaffah. Wahai orang-orang yang beriman, masuklah kalian ke dalam Islam secara menyeluruh. Apabila kita mewujudkan hal ini dalam diri kita, maka jangan lagi kamu bertanya tentang kebaikan yang melimpah yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita dalam kehidupan ini. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Kalau seandainya penduduk sebuah negeri itu mereka beriman dan bertakwa. Perhatikan di dalam ayat ini Allah Jalla wa Ala menggabungkan antara iman dan takwa. Apabila mereka beriman dan bertakwa kepada Allah, kami akan membukakan untuk mereka keberkahan-keberkahan, kebaikan-kebaikan yang melimpah dari langit dan dari bawah dari dalam bumi. Maka keberkahan-keberkahan itu yang bersifat
hissiyah yang bisa kita rasakan secara langsung, atau yang bersifat ma'nawiyah yang kaitannya dengan keimanan kita menjadi hamba yang diridhai Allah Subhanahu wa taala, itu pasti akan kita rasakan dengan mewujudkan dua hal ini, memperbaiki iman dan ketakwaan kita. Apabila seseorang mewujudkannya, maka hal itu akan membawa kebaikan pada diri seorang hamba, pada keluarganya dan juga masyarakatnya. Kami memohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah memberikan kepada kita taufik dan berjalan di atas kebenaran. وهكذا من هذه الأسباب أيها المسلمون عباد الله الذي يدفع به البلاء ويصلح المسلم حاله في الدنيا والآخرة كثرة الاستغفار، فكثرة الاستغفار سبب لرفع البلاء ونزول رحمة الله عز وجل. اسمعوا إلى ما ذكر الله عز وجل عن نبي الله نوح وهو يأمر قومه أن يستغفروه، فماذا كانت الوعود من الله الكريم الرحمن؟ قال عن نوح عليه الصلاة والسلام: يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. هذه بعض حسنات الاستغفار في الدنيا فضلا عن الآخرة. الاستغفار أيها المسلمون والتوبة إلى الله وذكر الله ودعاء الله، هذه خصال أربعة إذا جمع بينها المسلم فإنه يفرج الله عز وجل عنه الكربات مهما كانت المصائب. إذا كان ربنا العظيم الرحيم يخبرنا أنه يجيب دعاء المضطرين من الكافرين، فكيف بالمؤمنين؟ قال الله سبحانه: أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض. كافر مضطر دعا بصدق وإخلاص واستغفر، فكانت النتيجة إجابة الدعاء ورفع البلاء. بل إذا وقع البلاء وحصل الضيق العظيم فإنه يأتي الفرج من رب العالمين الكريم فينجيك ولو كنت في أضيق مصيبة وفي كذلك أضيق مكان. اسمعوا إلى قصة ذي النون حين حصل له الذي حصل من الامتحان والابتلاء، فالتقمه الحوت فتذكر ربه وتاب إليه وأناب واستغفره، فكان في نهاية الأمر نجاته عليه الصلاة والسلام بكلمة عظيمة قالها، وهي قوله سبحانه عنه: سبحانك لا إله إلا أنت إني كنت من الظالمين. أنجاه الله من بطن الحوت وفرج عنه من مصيبة عظيمة بسبب هذا الذكر لله والاستغفار والتوبة. وهكذا ينبغي والدعاء، وهكذا ينبغي أن نكون معاشر المسلمين. فنسأل الله عز وجل أن يعيننا على إصلاح أنفسنا وعلى التوبة والإنابة إلى ربنا والاستغفار والدعاء، وأن يجعلنا من عباده المؤمنين المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وبهذا القدر نكتفي، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Demikian pula, wahai hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala, termasuk di antara sebab terbesar terangkatnya musibah dan menjadi baiknya kondisi seorang muslim dalam kehidupan dunia dan akhirat adalah memperbanyak istighfar. Banyak beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala
merupakan sebab terangkatnya musibah dan turunnya rahmat Allah Subhanahu wa taala. Allah Jalla wa Ala berfirman menjelaskan tentang ketika Nabi Nuh alaihi salam mendakwahi kaumnya, memerintahkan mereka untuk beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Nuh alaihi salam menjelaskan tentang sebahagian dari manfaat istighfar. Yursilis samaa'a 'alaikum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah Azza wa Jalla akan menurunkan kepada kalian hujan yang lebat, yang melimpah, dan Allah Azza wa Jalla akan memberikan kenikmatan kepada kalian berupa materi dan keturunan, dan akan menjadikan dalam kehidupan kalian kebun-kebun yang lebat dan sungai-sungai yang mengalir. Ini sebahagian dari manfaat dan kebaikan dari istighfar, dan manfaat itu dirasakan dalam kehidupan dunia, apalagi manfaatnya dalam kehidupan akhirat. Maka beristighfar, bertaubat kepada Allah, senantiasa berzikir kepada Allah dan berdoa kepadanya. 4 hal ini, istighfar, bertaubat, berzikir, dan berdoa, yang apabila terkumpul pada amalan seorang muslim, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat berbagai macam kesulitannya, sebesar apapun musibah yang menimpanya. Apabila Allah Subhanahu wa taala memberitakan kepada kita bahwa orang-orang yang kafir sekalipun, ketika dia dalam kondisi darurat, dia berdoa kepada Allah, lalu Allah Subhanahu wa taala mengabulkan doanya dan permintaannya. Lalu bagaimana dengan doa seorang mukmin? Amma yujibul muttarra idza da'ah wa yakshifus su'. Siapakah yang senantiasa menjawab doa seorang hamba ketika dia dalam kondisi sangat membutuhkan pertolongan dan menghilangkan keburukan yang dia rasakan? Maka seorang yang kafir ketika dia berdoa dikabulkan oleh Allah. Bagaimana dengan seorang mukmin yang berdoa kepada Allah dengan penuh keikhlasan, maka akan diangkat musibah darinya dan dikabulkan doa dan permintaannya. Sehingga dengan beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala dan berdoa, berzikir kepada Allah dan bertaubat, di saat itulah akan datang kemudahan, akan hilang kesulitan yang kamu rasakan. Meskipun engkau berada di satu wilayah yang terkena musibah, dan meskipun engkau berada di tempat yang paling sempit sekalipun. Perhatikan kisah Dhunnun, Nabiullah Yunus alaihi salam. Kesulitan yang beliau rasakan, ditelan oleh ikan, hidup dalam kesempitan, namun dia mengingat Allah Subhanahu wa taala sebagai Rabbnya. Dia bertaubat kepada Allah, dia beristighfar. Maka itu menjadi sebab Allah Azza wa Jalla memberikan keselamatan dan menghilangkan kesulitannya. Kalimat yang agung yang diucapkan oleh Yunus alaihi salam di dalam perut ikan itu, dia mengatakan, subhanaka la ilaha illa anta inni kuntu minadh dhalimin. Maha suci engkau ya Allah, tiada sesembahan yang berhak disembah melainkan engkau, sesungguhnya aku termasuk di antara orang-orang yang zalim. Maka dia berdoa, dia bertobat kepada Allah, dia kembali kepada Allah, sehingga Allah Subhanahu wa taala yang sebelumnya dia berada di dalam perut ikan, Allah Azza wa Jalla
menghilangkan kesulitan itu darinya, disebabkan karena zikir yang agung ini, istighfar, bertaubat dan berdoa kepada Allah Jalla wa'ala. Maka sepantasnya inilah yang kita lakukan dalam amalan-amalan kita dalam kehidupan ini. Kita memohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, semoga Allah Azza wa Jalla senantiasa memberi pertolongan kepada kita untuk memperbaiki kondisi-kondisi kita, dan diberi pertolongan untuk bertaubat dan beristighfar dan banyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan menjadikan kita sebagai hamba-hambanya yang bertakwa. Demikian kalimat-kalimat yang sangat berfaedah dan bermanfaat yang beliau sampaikan. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira.